Shalom dihita manginang, bolo to karong dopeak kadongan di luar, asa masuk kita, asa tapok ka partang yang ngata. Dihamuruas ni Huriata manginang nahi haulongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Adorang sota mulai partang yang ngata, jumulo hita para dewa roh adok pikirat kita marhite tangyang nahohom. Martang yang nahohom mahita. Amin. Tapuji matuhata marede hita sia bukwede nomor 76 ayat sada 1 ayat 7. Ayat 2 ritma kita jong-jong. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia. Amin. Tabereng maiduk ni hapor seau ni, jalan apa ujuk kotsa, ima Yesus nama naoton parsilango ni, sikat nilas ni roha, tohap na ihian, so dietongi hailaut, gabe hudul di siamun ni habangsa ni debata paingot-ingot hamuma ibana napataot-taon paraluan si songoni dopak ibana sian akka si pardosa asa unang marnaloja hamu unang madate to dimuna martanyang mahita ale Tuhan debata amanami na di banua gijang asimaroham dihami halak nagaleon
di idaho nagogo do musuh nami, saitalu do hami dibayan, alani hagaleon nami. Dibaheni hupangido hami tuho, say pargugui jala pamunang mahami maralohon musui, marhite-hite panonon ni anak hakolongan ni rohap, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tapuji matuhata maredehita siya bukit 152 ayat sada. Yesus namamu rasa dosa diportivio pangulu kami. Yesus namamu rasa dosa diportivio pangulu kami. Yesus namamu rasa dosa diportivio sai pasonang kami. Amin, amin, amin. Jadi dia rahon Yesus mana 12 pok mahita di Yerusalem jala tulus na tu anak sa sudina natar surat di aka panurirak ay pasahatong maibana tu aka parbegu jadi isahan na niya jala tijuran na ibana ngimuna mangun maibana di matutupon alaidang dia tu sinasida adia otik siani nabunido hatai sian rohana sida dang diboto nasida nahina tahon nai dungi dipisang aka situan ni malimi do aka parise marapot godang didok nasida ahama bahenota ailando tanda di bahen halak molo ita pasombu ibana porsea mahalak saluhut natu ibana gabero mahalak rum mangarap pastanota dohot bangsota alai hehe masada sian nasida ima sikayapas situan ni malim di nasataoni di dokma tunasida nahurang roha dohamu dang dipikiri rohamuna denggando mate sahalak humokop na toropi unang lau mago sandok bangsoi alai dang sian rohana sandiri di hatahoni ala situan ni malim ibana di nasataoni kumbaen di surirakon nanaeng mate ma Yesus humokop bangsoi alai tahe dada holan lau makokok bangsoi alai naeng papungon na aka anak ni debata aka namar serak dope lau pasadahon asa olat ni sadari i martuk-tuk manasida lau mamu banang alai di doa sida ma unang ma di pestai sotung gutur natoropi marende mahitasian bupende nomor 77 ayat pada Dungeo no marinari asa dapot pesta paskai
sahat ma Jesus tuhuta Betania nani inganan ni si Lazarus na sinunggul ni Jesus sian namate. Jadi di Paulina sidama disi panganon ujuan di ibana si Marta do makobasi si Lazarus masada dongan namangan disi. Gabe dibuat si Maria ma sahati miak nardus na arga naso marsaor dimiahi ma pat ni Jesus obuk nama dibahen mangalapu. Jadi digohi uap ni miyaki ma bagasi. Jadi sada sian akasi seanna si Judas Iskariot nanaing manjehehon ibana mandok. Puasa so digadis miyaki arga 300 upang. Bayan si Leon nian di akana pogos. Alai dadana pogos sinarikonna umbahen nani dok ibana songoni. Panak podo ibana tahe diusung do asia sini halak tu ibana di pasahat puroi dungi nina Jesus mah pasombu ma ibana ai di parade doi hiratu ari hatatanopi ai toktong do adong na pogos di tonga-tonga muna jala asal ma olo hamu tarpatongon hamu do nadenggan tunasida alai angguau dang manoktong di hamuna. Itap na tarbahesa do naniulanay na manjoluani do ibana mamiyahi pamataku songon dina mananom. Si tutudo hatakon tuhamu manang di dia dilihat portibion di jami tahun musai barita na ulion akabolon gabe barita karinay ibigay halak na torop naroto pestai naneng Roma Jesus tu Jerusalem. Jadi dibuat asida ma angka mare-mare nomu-nomu uhud manjojohon kosiana dinasupasu mana romar kite goarni Tuhani raja ni Israel dungi dapot Jesus mahalo desada ima diundul hombar tunatar surat unang homa biar ale borusion idama rajam donaro marsundul di anak ni halode jala halak parise dohot na debana sian natoropi mandok tu ibana orai atong akasisean mi guru alainin nama mangalusi udok ma dihamu out mau kom nasida manjojo ma akka batu marinde hitasian buken di nomor 83. si Bolisido si Judas na Margoar Iskariot sahalaksian na 12.
Gabelau ibana martuk-tuk dohot aka situan ni malim rapon aka panunggane. Manang dia dalanna pasahaton ibana tunasida. Jadi sian lasni rohana sida marpadan manasida mangaleon hepeng tu ibana. Diului si Judas mai. Jadi didului mati kinaune pasahaton ibana sosian pamotoan ni natorobi. Alai diari parhobason parjolo di pesta paskai didapoton sisean nama Yesus akani nama tu dia ma patureon nami diho panganon paskai dipangido roham gabe di dokma lao mahamu tubutai manopot si anu dok hamu ma tu ibana tona ni gurui nadapot nema tikiku diho ma au sorang lau mangan paskai rap dohot siseaku. Jadi saut ma disuruh ibana siseana 2 halak jala didok ma tunasida. Mololau hamu tuhuta pajupang mahamu disi dohot sada halak nama ngusung aek sabudon. Ibana ma diutok kamu. Tu ibana ma dok hamu. Di dia do pilut inganan asasi kupangan hami paskai. Jadi patuduhonon nama tuhamu bilut pargijang sada nalambas natipak hinembangan disima paturehamu dihita. Jadi borhat ma siseana dibongo ti mafutai. Jadi jupang nasida matutu songon nanidok nai gabe di pature ma paskai. Asadung bot ari Roma Yesus dohot na 10 Jadi dinamangan nasida hehe ma Yesus yang namangani ditanggal ma ulosna dibuat ma basahan ditapolkon tu ibana diusehon ma aek tu sabong dungi diburi mapat ni akasiseana diapu si ma dohot basahan na nati napolkonon nai dungi saat ma ibana tu si Simon Petrus jadi didok ma mandok ibana ma ale Tuhan mamuri patu dungi nina Yesus ma mangalusi ibana dang dia tusiho pambahenak kunatuho ang unuay musepe mui dungi didok si Petrus matu ibana matuha tanoon dang buryongmu patu dungi nina Yesus ma mangalusi ibana mo dang partohap mo di au dungi ninang si Simon Petrus ma ale Tuhan unang maholan patu dohot matangan dohot ulukku gabe di dok Yesus ma ibana halak naung maridii dang ikon be burion ay nunga sude ibana ias naung ias do anggo hamu alai dang luhut hamu ay ditanda do si pasahat ibana umbahen na dido dang saluhut hamu ias asadung diburi Yesus pat nasida dipake mamuse ulosna pundul ma ibana didok ma tunasida ay dia tu si hamu do pambahenaki tu hamu diguar hamu do au guru dohot Tuhan jadi mudisi ai ido au tutu asa molo au Tuhan jala gurumuna mamuri mama nang hamu masih burian pat ai siti ruang do kulehon kamu somon au aeni tu kamu anak somang sian indukna dang sumurung suruan sian namar suru ibana modo diboto hamui martua mahamu mangulahosa tabige makur puji-pujian sian pungwan ina Kamis.
Marende hita sian bukende nomor 86 ayat 1. Jadi dinamika nina sida nina Jesus ma situtudo na hudokon tu hamu sada sian hamu naing pasahaton awe dumi masak situtu mana sida gabe di palimbe ibana datung awi Tuhan alai nina mamangan tapi narap dohot aku manurdukon tangan na tu parikawan ido napasahaton au tong donian ujung ni anak ni jolmai songon natar surat kian alai marjea do halak napasahaton anak ni jolmai tagonan unang masanga tubuh ibana tuhasianganon alai adong masada sian akasi sian nai nakundul jumonok tu ibana hakolongan ni Jesusi ima dihilap si Petrus jadi ninna mamandok sukun ma ise nani dok nai jadi di pajonok matu lambung ni Yesus mandok tu ibana Tuhan isei gabe dia lusi Yesus ma ia tu si hulekon nasat topik na kusornok ponon ima ibana jadi disornok pon masat topik dilekon matu si Judas Iskariot anak ni si Simon jadi dung dibodduti dibongoti si bolisima ibana dungi didok Yesus matu ibana umatop maula siulaumu asadung dijalo si Judas nasa topiki Victor Laudo ibana tu balian alai borngin ma ujui jadi dinamangani nasida dicat Yesus ma roti dipasu-pasu ma diponggoli jala diparlekon matu akasi seana uhud ma didok jalo hamu ma pangan hamu dagik kudoon dungi dihiddat ma panginumani didok ma mauliate dilekon ma tunasida uhud ma didok sude hamu manginum siani ay mudar kudoon mudar parpadanani na nyusekon humok koptorop bayan hasesaan ni dosa alai kudok matu hamu naso tu pabe inumokku olat nion sian parbue ni hau angguri sahat pro di ari sogut disima inumokku nai baru rap dohot hamu di harajaoni damang marende hita sian bukende nomor 150 tolu.
Jadi dung di endehon nasida ende puji-pujiani ruar manasida tu dolok jetun disima di dok Jesus tu nasida saluhut dohamu naing targasip mida au dina saborninon aina tarsurat do lo butok kuma parmahani gabe marserak ma biru-biru nasa pumuani alai ni nasi Petrus ma mangalusi ibana agia sude nasida targasip midaho anggo au nasotupa targasip alai ni na Jesus ma mandok ibana o Simon Simon nunga dipangido si bolis naing segeon nahamu songon dahanon alai ahau do manangnya kokko unang mitop hapor seomi jadi dung mulak sogot roham pargogo ima rohani akka haha anggin alai ni nasi Petrus mamandok ibana Tuhan nahobas doau mandongani ho tu kurungan nang tuhamatean pe alai ni na Jesus ma udok ma tuho Petrus dang martatakuak manuk sabor nginon sojolo toluhali soada honomu naso tinandam au dungi sahat ma Jesus rakdot nasida tupor laksada na margoar Getsemani jadi didok matu akasi seana undul mahamu colo dison saliling disan au martangyang dungi ditogihom masih Petrus dot anak ni si Zebedeus na duai dungi gabe marsak situtu ma ibana jala bobonosan jadi didok matu nasida macai marsak situtu do rohaku kira namate do dison mahamu dungo rap dohot au dungilau ma ibana saotik tu colo dipatuk kap mabohina tutano martangiang nin nama ale amang namun natarbahen salpuhon masih inumonon sian au alai tahe unang marburu tu rohaku rohamdo dungi mulak ma ibana tua kasih seana jala tarpodum nasida didapot jadi didok matu si Petrus dang margogo hamu hape dungo rap dohot au nanggo sangombas dungo mahamu jala martangiang asa unang hamu bongot tu pangucunan aina girgir donianton dii alai galedo ia daging tabege makor sian pungwan ina selasa
Marinde hita sian bukende nomor 170 sada. Dungilaw maibana padua halihon martangiang nin nama aliamang molosotarbayan salpuon daikon huinum say saut malomoni roham dungi dinaroi ibana tarpudum muse masisian nai didapot ay macay duk-duk salibon nasida jadi ditadik malau martangiang patuluhalikon mandok hata ondeng dungi didapoto mamuse akasisian nai jadi didok matu nasida datan muna dope mudok dohot maradian nunga dapot tikinan waeng sahat ma anak ni jolmai tutangan ni pardosa hehe mahamu lau mahita di ngano napasahat ton au alay diboto si Judas parjehido inganan jodoh marhum Yesus tusi akakaseana ya si Judas diarakon maaka soldadu dot akan naposo ni situani kalim didapoto matusi matat sulu-sulu kalito dohot senjata diboto Yesus nasalu nanay songkong tu ibana jala luar ma ibana didok matu nasida isedo nang rahamuna dadina nasida mamangalusi ibana Yesus halak Nasaretido dungi nina Yesus mamandok nasida au doi alai dohot dosi Judas si parjehei jongjong di lambung nasida asadung didok tu nasida au doi sumurut manasida akka martinggangan tutano dungi diulahi mamanukun nasida isedo nani luluam muna jadi didok nasida mah Yesus halak Nasaretido dungi nina Yesus ma mangalusi nasida nunga hupaboa tuhamu au doi asamolo au dilului hamu luas malao akaon ay naing do jupang nani dok nai da ngadong namago kubain agiasada sian akka nani lekoni tu au alay nunga dipabotohon parjehihian partinandaan tu nasida ay didokdo iya i nahu umma ibana may imatakub hamu asa pitor didapoto ma Yesus didokma tabi di ho guru laos di umma alay nina Yesus ma mandok ibana markuwa ho tuson anggia o Judas pangumaon do hape di bait ko pasahaton anak ni jolmai dungi Roma nasida dilaluhom matangan nasida tu Yesus manakub ibana marinde hita sian bukende nomor 180 Roh
Dungi adong masada sian dongan ni Yesus mangalaluhon tanganna. Disipta ma podangna, ditapulhon ma tunaposo ni situan ni malim sahalak, dipisik ma pinggolna. Jadi didok Yesus matu ibana, pasarung podang mi. Ay namanitak podang, mago ma baheno ni podang. Ay nasotar bayan audo di roham mangido sian damang, asa dipadiri di au sonari lobi sian 12 loksa suru-suruan. Alay songon dia madisi saud hata ni suratina mandok, ikon masa dona songoni. Ucui ma didok Yesus tu akan natoropi. Hirana do pak panamun do hamu hehe, marpodang jala marlobut-lobut manakup au. Ari-ari do au nian hundul mangajari di bagas joro, soadong ditakup hamu au. Alai nama sado sude naon, asa jupang hata ni aka panurirangi. Dungi ditadikon saluhut sisean naima ibana, laho maporus. Marende mahita sian bukende nomor 122. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hatani debata na gabi jamita di partangyangan pasyota na perculoon, ima dienek sian Galatia bindu 2 ayat 10 sia sahatu 20 songonoma didok disi. Ainu ngamate au dipatiki hinorkon ni patiki asa mangulu au di debata rapon Kristusido au tarsilang dada au bena mangului nuaing Kristus do mangulu di bagasan au ia mangulu pe au nuaing di bagasan daging mangulu markite hite hapor seaon di anak ni debata nama kaolongi au jalana mangalehon dirina kumokpok au. Di bahasa Indonesia dikatakan, sebab aku telah mati oleh hukum Taurat untuk hukum Taurat, supaya aku hidup untuk Allah. Aku telah disalibkan dengan Kristus, namun aku hidup, tetapi bukan lagi aku sendiri yang hidup, melainkan Kristus yang hidup di dalam aku. Dan hidupku yang kuhidupi sekarang di dalam daging adalah hidup oleh iman dalam Anak Allah yang telah mengasihi aku dan menyerahkan dirinya untuk aku. Ido sahatna. Di hamuna na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus, pandokan ni Apostel Paulus tuhuria Galatia tarlumobi di ayat 20-on maca ijot-jot do tabegeon amang inang. Jalarah tape olodo mandokon jala adong do nang ende rohani na mandok hidupku bukan aku lagi tapi Kristus dalamku. Ini berangkat dari kesaksian Apostel Paulus na mandok songon di Galatia 2 ayat 20. Hamuna kamanami inanami na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus
macay bagas do pandokan ni hata ni debata markite Paulus na mandok dada au be mangolu nuain Kristus do mangolu di bagasan au. Buasa do gabe didok apostel Paulus songonon. Ala nungatakas di boto ibana tujuan ni ngoluna. Jala dihaporseai ibana tujuan ni ngolunai ala ni pakokop ni Kristus. Ngoluna adong di ibana ima pakorkon ni hamamate ni Kristus di hau pinorsilang. Ido umbaen didok ibana di ayat 10 siai nungamate au dipatik hinorkon ni patik asa mangulu au di debata. Ala adong pangatusion di halak Juda bagasan ini akan Judaisme na mandok ikon ala ni namangulahon patik do colma di jolo ni debata asa boi do konon malua. Alay odon nain di patikor apostel Paulus molo ala ni patik do mate jojol mai tong ala ni patiki alai mate ibana ala ni mate naik manian mangolu di bagas amang inang molo ni hatahon taringot tu patik ni debata songon naknya ku jamita kami danga dong nanggosada jolma naboy sikop mangulahon patik moloholan ala ni na mangulahon patik do boy mangolu jolma berarti danga dong be jolma na mangolu ay suadong be jolmaon na boy mangulahon patiki sude molo ala na mangulahon patik do boy di jalur jolma haluaon na berarti danga dong be jolma na manjalo haluaon ay danga dong nanggosada jolma sikop mangulahon patik. Odo na yang takas idaot tamar kite pandokan ni hata ni debata sian si Paulus di bagasan bornginon. Dada ala na mangulahon patik jolma mangolu. Dada ala ni na mangulahon patik jolma malua. Alai ala ni silang ni Kristus do. Ala Kristus naung mate di hau pinor silang. Di jalo jol maima hangoluan, di jalo jol maima haluawan. Ido umbaen didok ibana ngoluna lahu di Tuhanido. Jala didok apostel Paulus rapon Kristusido au tarsilang. Kuasa idok kon ibana songoni amang inang. Takas do kita mamboto tarsilang pe Kristus dang alani dosana. Mate pe Kristus dihau binor silangi dang alani jukatna manang jahatna. Alay alaniaha doh. Odona kinahudok kami dihaposi, dihapursiai apostel Paulus do. Silang ni Kristusi na paluahon na mangalehon ngolu di ibana. Hape sa sitong na pardosa jala parjahat do ibana. Ido umbayan didokon ibana rapon Kristusido autar silang. Dang nangidokon amang inang. Nadohod do daging na do daging ni Kristus dihau pinor silangi. Dangin ang dohono ni apostel Paulus. Alay molo didokon rapon Kristusido autar silang. Naneng dohonon na disi dohod do tarsilang. Aka ngoluna naburuki aka dosana aka hajukatonna nunga disi betar silang sude jalan nunga dipai baru be ngoluna ido umbayan didok di ayat 20 dada au be mangolu nuaeng Kristus do mangolu di bagasan au amang inang takas doon kinorkon ni haporseau. Ia mangolu peau nuaing di bagasan daging mangolu markite-hite haporseau di anak ni debata nina apostel Paulus.
mangulu ala ni hapor seaon di anak ni debata ima Yesus Kristus. Radang pola behu sukun hami tu hita porsea dohamu di Kristus dang pola bera sukunon sude do hita makaposi Kristusi sude do hita porsea di Kristusi sude do kita porsea naung mate ibana di hau pinor silang jala hau pinor silangido nama kokop kita jala anganido kita manjalo haluaon. Alai nagabe pertanyaan sonari amang inang detik kita dokon porsea do kita di Kristus silang nai haluaon doi di ita silang nai hangoluon doi di ita nagabe pertanyaan nai ima nong tutudo na mangoluon sonari di bagasan kita alai Kristus do na mangolu disi. Hidupku bukan aku lagi, tapi Kristus dalamku. Apakah itu betul? Odo sonari neng idaota sian hatani Tuhan. Rabjo kita manukun tu dirita masing-masing amang inang. Songon halak na porsea di Kristus. Songon halak na mandok songon apostel Pauluson. Mangolu marhite-hite haporseaon di anak ni debata kita. Tasukun majo dirita. Ahado tujuan ni ngoluta. Realita kehidupan Kristen dosa sitong nanani dok apostel Paulus dison. Realita yang seharusnya memang dihidupi oleh seorang Kristiani. Mempunyai tujuan hidup yang jelas, yaitu hidupnya untuk Kristus. Itu nasa sitong nang. Alai tutusi tutudo ngolut talau di Kristus. Tutusi tutudo tujuan ni ngolut talau di debata. Ondo amang inang. Nagabe tantangan nabal gadoon di ngolu ha Kristenon tarlumobi di hita Kristen na mangolu di partikianon. Songon dia do kita di bagasan ngolu pardagingonon. Alai Kristus di bagasani. Dungi idaun ni jolma ma adong Kristus di bagasak kita. Naung tapar silak podong. Ngolu naburuki di hita. Rapon dohot Kristus. Naung mangulu do hita di bagasan haim baruot. Omaneng ujiota mengevaluasi parton diota jo di pasion na parjuloon. Menetapkan tujuan hidup kita sebagai seorang Kristen adalah untuk Tuhan. Dan ketika kita hidup untuk Tuhan, maka kita sudah menyalipkan kedagingan kita, menyalipkan hidup kita yang lama, kita sudah hidup di dalam hidup yang baru. Apa yang perlu kita salibkan? Unang gabe balik katong pangalahon ni hak Kristenota, la gabe dua hali kita mempersilakon Kristus. Unang gabe balik songoni. Alay pangalahon ni hak Kristenota, ikontak kasdo, ahado na ikontak persilakon sian ngolutaw. Mari kita sama-sama amang inang menyalipkan keinginan yang memenuhi apa yang ada dalam hati dan pikiran kita sendiri. Menyalipkan keinginan yang hanya bermuara kepada keegoisan kita. Menyalipkan keinginan yang tidak peduli dengan orang lain. Menyalipkan begitu banyak keinginan hanya untuk memperkaya dan memperkaya dirinya sendiri tanpa pernah memikirkan orang lain. Mari kita coba untuk seperti itu. Asa memang ngolut talau di Kristus, ngolut talau di debata. Boasan
neng togi gono ni Apostel Paulus hita mamerengon. Asa anggiat nian marluba-luba makita patupahon akana dia malomo ni rokani debata. Ima akan nauli akan nadenggan kinorhon ala naung tajalo do nauli nadenggan sian Kristusi. Mari kita coba-coba membayang-bayangkan ama inang. Atau kita coba bermain dengan imajinasi kita, bertanya kepada diri sendiri, kemudian kita katakan, seandainya Yesus itu egoisnya seperti aku, hanya memikirkan dirinya saja, tidak peduli kepada apapun yang terjadi di dunia ini. Seandainya Yesus itu hanya menyayangi nyawanya, menyayangi dirinya, tidak mau mengorbankan dirinya untuk dunia ini dan untuk aku, apa jadinya aku? Mari kita coba dulu untuk berkata ini kepada diri kita sendiri. Kita berandai-andai dulu. Boy dora dohono mun ay mulunang tarsurati inang padita batar surat may iko masa doi pas doi. Alay nang togi honokku kita coba berandai-andai. Kalau Yesus itu seperti kita, dengan keegoisannya, dengan hanya menyayangi dirinya sendiri, dengan hanya lebih peduli kepada dirinya sendiri, tanpa peduli kepada apapun di sekelilingnya. Apakah dia mau mati di salib ini? Apakah dia mau berkorban untuk yang tidak dia lakukan? Apakah dia mau bertanggung jawab untuk dosa yang tidak pernah dia perbuat? Kalau dia egois, kalau dia hanya menyayangi diri sendiri, kalau dia hanya peduli kepada diri sendiri, tidak akan pernah ada salib ini. Tidak akan pernah ada keselamatan bagi kita. Tidak akan pernah ada kehidupan yang kita hidupi saat ini, amang inang. Odona disadari Apostel Paulus. Alanido berani ibana manotopon, tujuan hidupku adalah untuk Tuhan. Karena itu dia mengatakan itu. Ngolukku di Kristusido, mangolu peau di bagasan dagingku, alai Kristus do disi. Alaniaha dido, ala dia holongi ibana au, jala dilekon dirina. Humokop au, menyadari begitu besar dan dalamnya pengorbanan Kristus membuat Apostel Paulus sangat-sangat merasakan bahwa memang hidupnya tidak berarti apa-apa tanpa pengorbanan Kristus. Di bagasan partikianon amang inang neng dipangido debatado siap kita. Mulu mangulu do kita di bagasan hapor seaut tadi Kristusi. Tahangulukon mahapor seaun. Karena terkadang orang Kristen mau punya dua kepribadian. Di satu kepribadian dia mengatakan dia percaya kepada Kristus, imannya kepada Kristus, tapi di satu kepribadian perilakunya jauh daripada imannya kepada Kristus. Di satu sisi atau di satu waktu dia berdoa dengan penuh kesungguh-sungguhan, dia bernyanyi memuji Tuhan dengan luar biasa, tapi di sisi yang lain dia melakukan kebejatan dan dosa yang juga luar biasa. Betapa seringnya orang Kristen menghidupi gaya hidup yang seperti ini. Karena itu saya katakan orang Kristen sering sekali berlaku memiliki dua kepribadian. Nah, dipangido debata sian hatanon, ima asatakas hita, maka ngolukon hapor seaon natakas marparbue. Porsea kita di Kristus, patuduhang mangolu songo dia do nanidok ni Kristus. Porsea kita di Kristus, patuduhon maka pribadian songon pribadi ni Kristus. Porsea kita di Kristus, naeng madada kolan na didok pikirata dohot rohatta natagohi terus di bagasan ngoluta alai naeng ma
songon dia do nani dok ni Kristus jalan api nangidona sian kita sonari amang inang. Beranikah kita berkata tidak untuk keinginan sendiri, dan kita berkata iya untuk keinginan Kristus senantiasa dalam hidup kita? Atau justru sebaliknya, betapa seringnya kita berkata iya untuk keinginan diri kita sendiri dan berkata tidak untuk apa keinginan Kristus. Bodarion ditogikon debatado kita asa tapahusor-husor maon taringot tumakna ni hau pinor silangon di bagasan ngoluta molututu situtudo ngolut taon dada kita be nama ngolu nuain alai Kristus do nama ngolu di bagasak kita, maka kita akan berani mengambil keputusan berkata tidak terhadap keinginan diri sendiri, tapi berkata iya atas apa keinginan Tuhan. Amin. Martangiang mahita. Ali Tuhan Jahoba pardenggan basana sumurung di bagasan bodarion mauliate di sombon rohanami tuho ala hodo Jahoba nami na mga ramoti ngulu nami mga leon partikian di hami bohirap marpungu di bagas joromon ima di partangyangan nami partangyangan pasyon di borngin na parculoon. Ali Tuhan nungarap ku paiwut-iwut hami pardalanan ni akasitaonon ni Tuhan nami Tuhan Yesus Kristus di pardalanan laho manuju silang dok borat songon pandokan nai saheran neng mate di lalai panah alai dituhuk dosudena Tuhan hinor hon ni balgani holong ni rohana Tuhan mi jol mapar dosaon asa malua hami sian hamatean dot hadosaon nami aliamang mauliante di sombon rohanami ala ditongo sodo anak mi gabisi paluahami mauliate ali Tuhan Yesus haradiomu manaon si taonom mi hinorkon ni hajaton dosa nami ajari hami maka nguluhon ngolu songoko narade mangulaon holong narade lau sumeaon hosa humokop akan awah holongi hami ajari hami Tuhan dadaholan mangulu di diri nami hami alay boy hami songon si Paulus naman dok mulu mangulu pe hami Kristus do di bagasak kami hidupku bukan aku lagi tapi Kristus ada di dalamku paluas hami Tuhan patuduhon di akapakatayon do pangalahon nami natutusi tutu do Kristus di bagasak kami asa mulu di ida halak molo ditangion halak kata nami boy dipakilalahon nasida na adong do Kristus disi ala pambahenan nami dohot pakaton nami ni siraan ni tondi porbadia ni sondangon ni tondim di bagasan salut ngolu nami asa marsangap maho aliamang markite hite hami saluhutna akka napina duamon ajari hami Tuhan mamparsilakon ngolu nami naburuki mangolu mahami di bagasan ngolu napi na baru asin ni roham parbaik kami ma ombar tulomo ni rohami di siganu parina Tuhan mamuci do pasangapon guarmu di nasa pambahenan nang pakaton nami atong aliamang kupasahat kami ma sandok pardalanan ni ngulu nami on holan tu tanganmu homana mangiring-iring kami asiro hambi hami dinana yang borhat mulak pe hami non sian bagas nomor dongan hami Tuhan manopot inganan nami hami
rame sonang hinotong pangarang kion ni Jakoba di hami atong asiro ham di hami pangihon tangiang pangiduan nami uloy hami Tuhan humbar San Yesus Kristus martangiang jala mandok maulihat hami Tuhan. Amin. Mari terima sian nomor 82 ayat sada dohot udutna jala tapapungu piliata. Deon ayat sada. Oh Yesusku, tebukanmu, roh Tatangya kon mapiliata ali debata amana mina di Banua Gijang
Odo haroroan ni salut silon na sa ulibasan na mauliutos. Upasahat ami masyan na nilion mi kami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na utus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw parahasya kami pilihanon. Patimbulo na radyaw mo dito nga tonga ni Kuriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam mo tanda mi godang ni silon mi tu kami. Asalam kirkir kami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita mandok di tangiang ali amanami. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia makuarmu, say Roma harajaunmu, say saut malumuni rohami di Banua Tongaun songo na di Banua Gijang. Leon matuhami sa darion hanguluan siapari. Si sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan nakatusa Tuhan. Punak kaputup untuk pangjuna, alua mahamisian pangha. Ay hodo na po na harajau, doot pagupo, rodi hasangapon sa liling-liling na. Amen. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot tolong ni rohani debata ama. Dot parsauran ni tondi porbadia. Ima mandongani hamu saluhutna.